Nih, ini makan siangku ya, nasi ciwol, kreasin, sayur lodeh, singkong ya, sambal terasi. Nah, ini simbahku, udang, sayur, ayam, ikan, sama mie. 不要吃那个，太贵了，250好贵啊。 Assalamualaikum, hello semua, jumpa lagi dengan aku Siti Mardia. Siang ini aku itu sudah masak buat Pak Bos Besar ya teman-teman ya, karena Pak Bos Besar hari ini itu datang bawa kakek cuci darah dan sekarang beliau juga sudah makan ya. Dan ini aku juga mau makan. Tadi aku jam 10 tadi bawa nenek keluar sambil ke toko Indonesia ya teman-teman ya. Aku itu ada beli sayur lodeh singkong. Karena darahku agak rendah ya, jadinya aku beli singkong ini, daun singkong. Dan ada juga aku masak nasi tiwul ya teman-teman ya. Ini memang sengaja aku makan nasi tiwul depan Pak Bos Besar. Dan nanti gimana reaksinya nanti kita lihat sama-sama ya. Ini pertama kalinya Pak Bos itu melihat aku makan nasi tiwul ya teman-teman ya. Dan maaf ya teman-teman ya, tadi waktu doa aku nggak rekod ya, jadi nggak kelihatan. Dan ini aku mau langsung santap karena sudah kemecer ya. Dan lagian aku juga sudah lapar, nggak tahan kalau lihat menu seperti ini ya teman-teman ya. Nasi tiwul, sayur lodeh, daun singkong, sambal terasi sama gerai asin. Yes, mantep pokoknya. Dan ini nenekku tak suruh makan dulu, aku mau makan makananku dulu ya teman-teman ya. Dan aku tahu setelah selesai makan Pak Bos itu pasti mendekati nenek buat ngobrol ya teman-teman ya. Dan ini aku makan nasi tiwul depan beliau nantinya. Dan kita lihat sama-sama reaksi Pak Bos ya, gimana melihat TKW itu makan nasi tiwul. Dan ini adalah pertama kalinya juga Pak Bos itu lihat nasi tiwul ya teman-teman ya.这是民众，我正好吃瓜，看到乌云，天蛮隐藏眼，妖妖，人类公开乌，天地被受灾。最近有民众在台东就有出事啊，一乌云啊，大家请勿吃，过车，树袂倒，转去客家就请勿吃。民众生态无大变，路欠他妈是一挂。这是顶个卫生纱巾上所写的气氛，气氛，家是那片过河为因，今妈妈先带一只顶过河，这个是只唔敢过，今妈妈发现有人赶紧登去电话，这只是那片有人已经有注意到，今妈妈变变变去。这个今妈妈相信是，我头上将这只，要求的是在跟母熊学习，要适当的地方来游泳渡河，那假设有民众靠近的话。 可能会有惊吓或他不专心，那这样可能会有渡河的风险。这样才印尼店，这样50块。50块。哦。菜了。哦，菜50块。哦。那还好，不算贵。菜。啊？台湾没有了，这个是印尼的菜。不要惊扰，哦，不要靠近，不要喂食啊！如果有遇到，里面是什么料的东西？受伤。都是菜而已啊。哦，菜啊。 没有什么东西，那他要冷冻过来哦。对啊，冷冻来，然后你们买回来，再来哦。对。那这样还好哎，这样算是50块哦，他有做好，嗯，还好了。这个饭，以前我们小的时候没。 妈妈、爸爸没有见，都是这个饭的。哦，都吃这个饭。啊，现在你反而喜欢吃这个饭。现在很贵啊。哦，那个还没有注酱。嗯，250。这么贵？嗯。哦。对啊。很贵。嗯，很贵啊。那个50块还好，这个250哦，不买不买，吃我们的白饭好了，不要吃那个，不要吃那个，太贵了，太贵了，250好贵啊。对。QQ。
你是买一包回来慢慢煮？嗯。哦，可以煮几次啊？一包可以煮几次？但是大部分民众啊，还是宁愿250。哦。根据统计，全球每月邮寄1990。那可以煮几碗？大部分三碗。三碗哦。嗯。一碗80几块呢。哎呦。所以你刚才煮那一碗80几块。那个饭啊，如果煮好了，在便利店这样慢慢的，100多块了。哦，便利店也知道说你们来，都喜欢吃家乡的，他卖，对啊，很赚钱哦。对啊。那你在这边开个便利店就好了。做 YouTube， 然后开一个泥店，你就变老板娘了。口罩分解过程将释放数十亿个塑胶微粒，恐怕将成为病毒载体进行传播。外侧有颜色的这一，这个什么菜250块？那病毒粉送给我吃，我都不吃了。你没有习惯吃啊，阿咪很爱吃啊，要不他花大钱去买。他这样子一碗100多块呢，80加50，130几块呢。好，就是几天他就会死了，特别是在比较干燥啊。伊安尼一碗130几呢，一个米，米一包会当煮三碗，一包米2.5，一煮三遍，啊，一碗就80几块，啊，然后他这个菜一碗50块呢，80块加50块，零头不算就130了嘞，哎，他现在这个吃这个是那个高贵料理呢。很高贵的呢，这一碗130呢。嗯，哈，印尼店都很贵啊。那你如果在印尼吃没那么贵啊。嗯，印尼吃你买那一包要多少钱？便宜了，一公斤啊，一公斤这里钱5到50块。进来卖啊，进口来卖，去印尼带来卖，哦，那个很赚钱呢。对啊，50块，可是分了，不是这样一个，那个还要注意一下，注意一下，那个分一颗一颗这样啊，然后晒一下。买的是粉，要再煮好再晒就对了。再不要坏坏掉了，赶快去呢。可是如果看到我爷爷这几次了，哦，我这几家，等原材料价格上涨影响，蒙利门后小吃店连锁店也越来越低。此外，2023年春节较去年提前，采购需求及部分服务被突如其来。台当局主计总处称，2023年1月 CPI 虽会有所上涨。据台湾教育主管部门统计，近10年来，台湾高中人数从35万减少。所以，也因为这样子，一窝蜂的去读了学术，就或者是像最近，比如说像地震，其实最重要是那个建筑的这个很多，但专做净水器的却很少，净水器就得选专业的。净化效果好，对啊，睡觉啊，睡觉没有办法。以后我自己给他弄宽一点。日夜温差大，多部19到28度，天气稳定。外岛地区是11到24度之间，金门一天马祖云多。夫妻吵架时，要看着对方的哪里？夫妻吵架时应该要看着对方的哪个部位？看眼睛。我们这次的赛事打磨枪好运，队员把队长抱起来，然后去撞钟，撞钟里面的看撞的。我本来直觉是 B， 现在专家也说 B 哦。当专家说是 B 的时候，你答对的几率就会很高。晚间6点，京都念慈庵全明星攻略。
作，让我学习倾听所有人的意见，也要保留自己的判断。也许我们无法踏遍所有土地。你们过来一下。要排练了，阿信在哪？还好没在哪，没有。殿下有警惕，不请你们伺候，请他们都放心吧。Alhamdulillah, nenek sudah kenyang ya teman-teman ya. Dan ini aku mau simpen sambel semuanya yang ada di meja ini ya. Mau aku taruh di kulkas, takutnya basi ya teman-teman ya. Dan setelah itu aku mau lanjut ke pekerjaanku, yaitu beres-beres meja, beres-beres dapur. Dan beginilah makan siangku hari ini ya. Yaitu Pak Bos ngelarang aku makan nasi ciul karena mahal ya teman-teman ya. Dan terima kasih buat teman-teman semua yang telah menonton videoku sampai habis dan mensupport channelku ya. Semoga aku dan teman-teman semua selalu dalam lindungan Allah, selalu diberi kesehatan, kelapangan dalam segala urusan, kelancaran rezeki. Amin. Jangan lupa berdoa dan bersyukur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa videoku selanjutnya. Bye-bye.